pulote nangtum council ta phukdak na pusi neli matha. Lasi laso council kachari atum sitame laso lesson entu. Lapen rat atum aphan, rat atum nangkechoningri alam, KSA atum batai batai nangtum aphan nangkechoningri alam nangtum arju tha, Tuliram Ronghang kehai. Lapen nangli ke sahu atum. Nelitum nangtum aphan chibom atum te, nangtum ta Karbi. Nelitum ta Karbi. Nelitum aphan si chibom lagi alam do. Sita nanglitum jongsi kachini kahulu dokok pulotangte, ketangri pulotangte, corporal dong kachibom nangkok ke pi lagi si example. Lasi nanglitum prapjin pen laso hantang atum aphan, laso salary kipi aphan bang nanglitum klem nangji. Nanglitum pupo nelitum nangpupo, system alongsi doponlo, system alongsi klembomlo, palut bomlo, amonit ta latum account ta ho, pine ta ho. Are pini nelitum aphan pine aphan nangchongthu nangji. Kopi a-computer lo. Kopi a-computer lo, lapu an ningkan isi angbong anta, plengdet anta, system along palut un-edet a-computer konat pulo kevan nangpachini tha. Computer konat pusi laso computer kevan ma nangtum hala monit ta, thanbang atum, official a-documents pen danglok angton laso kethap. Konat computer si kevan nangtum lapu an kechat ningkan isi an tang un-edet la. Hum throksi kep ra pho ME school a, Venture School ta ho. Hala LP school a, high school ta ho atum aphan. Pini India along world largest democracy a-country lo, ladak sitame ajam ta thepik India ke. Seven largest lo India ke, langdamlo pulotangte. Laso country lo nisi ningkan isi isi si bang budget selam un pulote, la Karbi Anglong bang pho throk vet a-master atum aphan, a-teacher atum aphan selam pi un-edet a-computer koson ma labang council atum clarify pitha. Manghumi melang lake, lake thang. Lasi neli kechoningri kangtung lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningri kangtung lahelo. Nanglitum la laso nangkelar an, laso date nangkelar an, laso nangkethan tap an ke kedor lo, non KSA atum. Lasi pini pen nangchesong cheng. Laso nangkachesong jongsi nanglitum pame pulo pulotangte mo ade thepik ahut an ke nanglitum lang lechor seta me ta ade thepik. Lasi nanglitum kachiri si kemelo, lapen labang ke prapjin pen nanglitum kipiji aphansi nelitum choningri. Lapen nelitum nangkachoningri batai batai seta nanglitum arjujedet kopi apot. Arjujedet ke nangtum kopi apotlo lake. Lake nangtum thang patali neli pi me Karbi Anglong Autonomous Council atum arrogant pi. Nelitum neli pulo nang judor de, Karbi Anglong nelitum neli hai si solai pusi atum kamatha. Laso ta pulo ta arrogant pi nangtum. Laso arrogant pusi pi lapuson kacheman. Lapen neli dak isi hini moral lesson nangtum aphan nangpachini nangtum lahelo. Pirthe along kemenei atai aru, atelong, kethenei atelong. Arnam ta paruno lake pusi kamatha Titanic pu madu ta chini. Titanic atelong tongdak. Titanic ason son ta tongdak un. Pirthe along ke madu ta chini, madu ta puhur na je laso Titanic atelong ke pon ka strong lo pon ke tong ni heno lo arnam ta paheno lo bon pu seta Titanic ason ta tongdak. Laso na khasi nangli langtha. Brazil along mura pari na Prime Minister pu. Netum thu ke lakh pho pen bisi si ne, netum ke kehai pusi kipu. Lapen laso phurkimo ke jok pen netum aphan nangphen ulo lapen nephan ke, so serang hoi pen ke nephan ke, nangpe, nangthi mulu pu. Ahut isi inut British, Brazilian a Prime Minister kaningje. Seta alang abang ke, a President cholongle aphrang aphrang, arnisi aphrang thithulo. Lasi arrogant ale ve. Karbi Anglong Autonomous Council along chari longlo, pule chari longlo, ani pali, lasi nangtum ta. Rat helo, nanglitum akeng arum alongle lo. So alongle ke, kangrai kecheng ke pini la Karbi Anglong Autonomous Council adunghet kedo, Ru Semson Sing Ingti, ahong chetai along kedo, la ketot from lo charli ariso ejang atum ke, nanglitum akengpak arum kedo alongle kangrai kecheng lo, pule chichini lo. Lasi patumi pik ke chophrang ilitum theklonglo ke. Hadak statement kepi do. India President Srimati Droupadi Murmu pilo kaningje ke. Alangli kaningje Parliament along kaningje kengpik. Lapen mepik. Alangli kaningje ateng pulote. Hadak pilo alangli kaningje ke, alangli si kaningje abang ke lahelo. Corruption lapen. O corruption helo. Corruption helo itum chokam amo lapen society a enemy lo pusi. Economic lapen society a enemy ke corruption helo tu. Lasi corruption ke Pavedet nangji pusi BJP government ke pusi latum kechipu. Ajir dingklung pen netum non ke isi system kuri lo lake favoritism lapen corruption netum kedo longle. Lason system si netum vangbom pusi pini, conscious bom vangbom pusi pini abangke dak ke avedetlo pusi alangli kipu. Lasi alangli kejut alam lo, alangli quoted, alangli kaningje alam ke pulo. Let us fulfill pusi kipu. Let us fulfill the oath of the constitution by working ourselves. Di? By working ourselves, by working together, by itum klem rapet. Alangli isi kipu an, let us fulfill, pusi kipu, the oath of the constitution by working on our kartavya, pusi kipu, part in this Mahayagna nation building, pusi kipu. Alangli pulo itum kartavya te itum kam klem na pute nation building aphan kam klem aphan mesenji pusi kipu lo. Lasi netum ta pini ke kartavya keklem lo dak ke. BJP aphan nangchethan thu nangkok, netum kartavya lo dak netum keklem ke, lasi netum che-accept lo pini abang. Lasi pini abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan neli batai batai pulo. Itum pichong po lahai Karbi Anglong Autonomous Council konane interaction meet ta pini unnecessary kakhoros nang ha, West Karbi Anglong ahin ahin along ason. Unnecessary ladak tovar laso adak an, interaction meet kipi alar pen te tovar selam rong kami ne. Pini itum arjulong lo ladak. Ha Mumbai pen gas chohang pame mada abang Shakti Kapoor abang itum aphan ningnek kangchoi thudet. Hala ta tovar kaheno alam. Seta pini ilitum a-council atum lahai selam ingtung te, kaike ta la along along chejeng iron pola Team Karbi Anglong pen dam ipo, untik poisa pen dampo. Halaso alar pen tovar selam tha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang nangli chematha ma chematha thema. Nangli hem chevang longledet na. Nangli hem chevang longledet na puke KSA atum le nangkether kali, rat atum le nangkether kali. Tumpreng adolong outdated lo, kirupo klem hurlo. Lapen Kheroni adolong ta kirupo, gari kethe dam ta klem hurlo. Dolong rurai te nangli kachevan van agari ta van mo avelo. Lasi nangliphan nangpevang longle ke dolong kirupo. Lake nangli kachelang lo pasi nang lo dei. Lahai aphan nanglitum matha tha. Pini education along nanglitum lapu-an kelang rem pulote hala kaprek a-development ke lake matha krang khang jangpo, education ke kenangsot nai adim lo pu. Lapen pinso nai lapen ini si clear lang pu. Karbi Anglong Autonomous Council election jutdet pen kechengsi CEM aphan kachetong ke nelitum KSA atum helo. Council secretary lo nelitum chetonglo, alangli nang-invite lo, nelitum si appointment kachohang. Laso kachohang lo ta nelitum aphan ke, nelitum ke BJP for lo ta ho jam lo puta nangpudun ulang. Seta kali. Hala ta kachingvai lo nelitum isi alam kipudun do. Karbi Anglong ke pachingthurji pulo tangte, human resource pachingthurji pulo tangte education in paprang nangji apotsi penang a-budget ke pu. Non a-budget ke nangtum anon ke budget along ke jasemet education aphan ke pabak nangji pusi nelitum kachiningri do. Halaso apot pebak nangji pu budget kachiningri do, alang ta nangchechak lo, nelitum kachingvai lo education aphan ke pebak po pu. Education aphan budget pebak de aphrang aphrang ningkan chiklo jon 11 hala dorma pi-un-edet ke konatsi budget kepebak un alang ma, lake rat aphan kapamanghu kalite pisi dolang ma. Nelitum aphan ke chiningri nangji ke chula pen tu kan ta hek ak lo lake. Kipu, dak nelitum kapatuji alam ave. Athe ahokpet alam, mesen pulote do mesen pusi nangpudunji. Nanglitum pima keklem kedam mesen an ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kopima keklem mesen adim an ke nelitum KSA atum nangsorsa dundedetlo. Nangro re tanglo, Diphu town arjap pen pen nangtum council atum mepik lo son lo pu nangnelo. Rat atum doklip lo, nanglitum keklem bo than ta pudun ba udah lo ta hala ke nangli kechok lo pule chematha lo. Seta mena son nanghang nangkok, nangarjap nangkok, nangpu nangkok pute nanglitum keklem kechokche lo. Lasi nanglitum chepek